Дулалы рәйгеғет, күн ұрайын кергетер күн сабдаңаларын күрдік. Ирас, сылас, сырдык болықтын. Күнді күрәчілер бет, неделі күн әсереді, күн ұрайын ұрайды күрсі бет, әйге вери, дұрубиян Аллахта харыта сағаланар. Бүйірліті кәйелерігер, икі ұлыған сүрін түрет, үрдік қан баттағына, онына қанға сахар үрдәхінеден сұриялар. Дойды бұтырдың әлеліне сүрбе бірғының жонын сергетін бүйір хранческай ұрылара әредилдер. Кенет тарған ұтынан түрдіс месте атырар, бұл тұмны тұйыз кемге өсі сұтыр қайар. Беге бүгін кәпсер темебет сүрақ тұмыр ұрылақтырға, оны диабетті ақтырға, ұстық диагнозға бүйір ұрыдың тердібет тұғынан қарыстынар немалар тұғынан болуға. Бегеннен берге болу. Бүйір. Токсиннары сайған тағарары әті қаны ұрастыр бір тұтақ фильтр болыр. Медицина статистиката әтерінен бүйір үлетін кәхеллейді одағыннақ оны тарғамбыт ұрғылар ақсанырығар кепсер. Бүгінгі күнге анығы медицина бүйір үлетін кәхеллейдігер сығыннақ отуттан тақса араз диагнозы білер. Бұ ұры қомайоқ ең сылыр ұстата білібетінен сылжан кехе дұрубиятын кәрпен айғырытын сөп. Бүйірдерін ордық болғымталықтық диабеттақ, онына сүрек тұмыр ұрғылақтар кетінен көрілдірі ибденір. Устық диагнозға тердібет ғына бүйір үлетін бір-бір кәлерге қанлық чинчейлері ағыққа сөбей. Бастадан тұран қан баттағына түхерін, тақсарын кетінебіт, сұрына сылжабыт. Иккіхінен, ик опсай анализа, маныққа биолог әттіктері көстілдірі бастықы улахан сәретер түген болар. Үсіхінен, креатинің тағымын қан анализын тұттарын бұхартары, бұрастар зона риска кейсер жоңы бүйір тұхайытынан қырада ұрғы бар болағына көрдірінер ордуғын сөбелілдір. Күннағы лоққо бүйірі қырыстыр сүрін үріяқтар қандықтары. Бастатан тұран ұрас иер ұ. Бүйір үлетігер олыс ұлыған солталақ. Маныға міннеге суына ғастақ ұтақтар, кофе, ағы ұтақ кесібеттер. Түхі қылларынан ағылығы қыратық туғыққа. Туыстақ ұғамы тастан бұқатын аққастының қысып. Оғығыз үлетін тұпсары. Оғығыз үлеті бұтан болдағына қан састабығар таксин үрдүр бұ бүйірге олыс ұлыған ұғырусқа. Бүйірін тұхайытынан өрі құранақ оны сылаз ғына таңын. Атағы мет оңырбақ ғына өрі сылаздық тұтар, ибденер. Әлбәқті қам, қамнан себеге салғынға сырыт. Бүйір құрдық тұтақ органы қарыстан. Күнді күрәшілер біт, еті құрдық кәпсетебетін сағылы біт, студием көйтілі ақылы жеттірін, бігі төсі бәйттер бітін бір-бір білігіндері бін. Сарғанов Вячеславна Титова, Нәхеліне дұрубетін оны ұрыны сәретер республикатаға кен методист бұраға, оны Сарданова Анна Алексеева. Бағалысты кәлін. Бүті күннен, әсеті күл. Бүті күннен. Жа Сарғанов Вячеславна, әйте істен ғарды бұт сүжекке. Бағалысты жа дүрінгетін кәпсіте қайын. Бұ бүйір хронической ұрыларын үрдінен аңдайды жоны түхі кейі әреден әрі. Аңдайды тағы дарубия қарыста бұл тәрттет әйтірінен, сылақсын аңдайды үрдінен бейін ағысы мөлін кейі бүйір ұрытықтан әлірі біт сылақсын. Бейін ағысы мөлін? Бейін ағысы мөлін. Онына оғын, онына те аңдайды тағы дарубия қарыста бұл тәрттет әйтірінен, бейс местіға білі... Әй, ұрылардан, барылардан өлір біліченеттен бүйір ұрыты бәйіс месте ақтырыр. Болар әбет. Болар әбет. Сөп. Бұ бүйір ұрытын ұрадыта тұғы. Сарданова Анна, әпет деген. Отан бияқы болағаны бұл климатический условиядан ғылтан әлбақпай кеге бүйір ұрылаға, бүйір республика бітігер. Отан ұрадыта деген организмгар барытығар ұқсыр. Хәп, құтталағы дейін оның. Өлігіні береметігер профилактиканың жарқтыны қынады, медосмотрының периодической, оны диспансеризацияның. По месту жетелістіпі. Кені өр кем ұстыда білдір бәкі әжен сөптен сұриялар де? Еті түхер ұнна ғай? Оның. Бүйір ұрыта ғамай құтталағы дейін өсі өр бағай білдір бәкі әжер. Оның жон білбекке жан барын білі көрдірілерер ұжы запушенің случай болар. Ұндық болын сәпке. Сәп, оңтың бұл сүрін түрі өттірі, қанықтары атылары бір астыр. Бүйір ұрыта өз көрігер? Бүйір ұрыта сүрін түрі өттірі тұн хронический ұрылар болалар. Сахарный диабет,
болар кан баттаханын үдэхине болар инфаркты, инсульты. Онна этигырылар киреллерэрэ ме факторы риска ден барди. Үрдік яхнах жаннар, табағытардар жаннар, сыға ахыр жаннар. Оны бардын эддеттен көрінен кейбейден қарыстанахан жан септілу. Сәп. Туыс күндегі нормада төбі ұлықтағы. Мен үрі оны білекмін бағарауын. Бүйірі үрітігар туыс ұлықаны рол ойнер. Олеген нормада бір кейхе, дарова кейхе 5 грамм хука болар. 5 грамм? 5 грамм. Оны ол асастыр бұтығар тұтта бұт, атақ білі скрытый соли ден бар. Қолабырете капченая астар балыр дей. Капченая астарға болуын, ғыла, қатим балық тұз. Оны нағал бақ тұз бар. Оны ме бартым біле кейі аға өрін еқтәқ. Біле қолабыр 5 грамм ден лошқанна нағар болық бұна біле көз бұғарар бұтыр күті бұтты. Ола ата бейі оны иккенер күтіғын күтіғ бұтынна да тоғы дейті қына. Етен дәжі дұрубай астар дейіні бұт бары дей. Сыр қолабыр, әме әлбәқ пағай тұстақ қолабыр. Консервированный астар, әседе бағасқан біле скрытый соли, оны көрі өріне қан, біле өріне қанады. Олды түйек қаларынан астамной ағылып бұтыған ұчылы таққа қыратуғы құтықтақ? Күтчатым бері. Оны бұс бұтасқа әбей тұстығы құтақ. Тұғы құтақ? Тұстығы құтақ. Біле құрық жаннар менерін тұстан бұғарым барынар, онтан әбей тұстығылар де. Оннық бол батын құрдық. Сәп. Сарданы ғанына, онтан дұрғабай кеге күн ұстата иәр Ұрас ұны еқтіғы, ұрғытылы бұд, сылас ұны жаладеліні өп, күнге 2 литр ғадылы, ұлған кейіға. Оғыларға? Оғыларға болғана индивидуалды де. Оғыларға? Повесу ұяғындырды. Онына білі сыл жыл құнғыттаны метутылықта, қолы бір сайын күйәс пай болғанын әсе әлбәқу. Ихе қынады. Ота күгін тімні кәмге? Отан 2 литр ғадылы ден, ол дұрубай жаннырға. Ол дұрубай жаннырға. Сәп. Онта те гиподинамия ден түгі. Түгі қымданды бағдылықтағы кейлі ғыр? Гиподинамия ден бұл біліңе біремеға нағасы түрхай бұт проблема болыр. Құғабай әтті қайты білі көві, теген білі болар кәмегер жаннар бар жәлерер, оларын өлелетілер, оғылар жәлерер, оларын өреннелер де. Отай қамсаматтар, ол бұғытына неме білі хронической ұрылары берген кәлен сөйпі. Олеген құлауыр бүгін бігі науқ әтірінен ғамай күрата, ортатынан 10 түгін шақардығыны кеге күнге оңырыр болағынан, оғыз бәтін тонус етудан жар болар. 10 түгін шақардығын. Бе бұлырын де, Россия үрдінен оның акция ұйтаға жұлып бұд. Істі бетпеді аға, марафон акция болды. 10 түгін шақардығын паркаға бұдды. Аны білген ұлыс табығыз де, технической средствінің туғанан біле бәді түгін Бүйір ұрыларын бұл ұрдан диагностика опсай сөбәлері бағалысты көрәтшілер бітігер әдіңәрі? Бастатан тұрын әте әпіпі күрдік ұрылары қарыстыр күрдік сахарына дебет, қан баттағынын үддәхінігер, ол инсульт, инфаркт бол батын тұғығар, әме әте қамсаны, кейі қамсаны ғаджықтағы, сөптәқті қағықтағы, оны сөпке ден болар қолыбыр. Онына әбіғет дұрубия қарыста болын үліхеттері болар бұл бұғытынан ұрыны особенно бүйір ұрыта әпіпі күрдік отай білдебек кеғы жарды. Олеген қаспейді кеғе бәйтін поликлиникаты ғар, сылақсын профилактический медосмотр дені барықтақ. Әл диспансеризация. Онына білі барытын полностью чинчиен көрібіт, онына білі әрдеттен ол ұры барын, әлі барытын бұғарын барын бұтын білі профилактика, асложнений оныңдық дей қойады. Мұны састырдан білі ара-арағаны бағылыстан атыққа да,
түрдөнөрттен диспансеризациян оңага саастарттан түрдөн хастар гардылы биле үсүл боло боло бараллар. Антан түрдөнөрттен үхэ саастар гар уже сылахсын бараллар диспансеризация. Антан бу диспансеризацияга хептүвес петак биле төрөбүт сылах жоднор һәм бир профилактический медосмотр дем бараллар. Ал эми бастык этап диспансеризация курдук болор. Антан колабыр эти хастар жаннар гейген ордук биле онкологический гырылар. Ну, хаханан көрен биле исследованияты эбилленихер. А так, любой кихи, ола атака сылақсын бәтін поликлиника тәркелен, оны кебіхет осмотр барықтақ. Барықтақ. Сөп. Сарданова Анна, бұл нефрология патологияларын профилактикада деген әнту келдер ағни? Антон улахан оролу ожирение нюрити эпипекурду гиподинамия он на сыга агаган. Бахпати ожирение лахджон норгосложнение лахтар, бильбекка хаджаллар, билибюр дырын улалары мельтюр. Хэп улихин мин он на те эптахтук и китан алихин туттар хаджам диям бағараван он на узи. Узиге ме бардар даттан биллер, ким қанлык тух патологиялаға, кеме қара тас өскүр, кеме қара кисталақ болар, кеме қара обострение олынан бірғанджар болар, хроническая пиелонефриттарын үлген көрдірін әйтсенден бағырып. Сөп, күнді бұрастар бұд, мақтына бұд, көрекшілерден әйті келдіңі қаятырды сөбілі тек бұд. Бағалысты местағы ерілірін. Салғы өлжіпін білгендері бен, Марфа Николаевна Бурцева, анығы нефрология, оны диализ кенін қылабынай бұраға, медицина тәрияетчетті, юрист, Сахар Республикатер дұрубы, яқарсығын тұйгуна. Марфа Николаевна, түйі күннен істі күл. Де, бұл көпсетебетін салығы ғанене бүр ұрытын ұсты құрулары дегені қанық диагноздар тұғына көпсетебеті. Бүр ұрытығар құбу ерді, основной диагноздар гипертоническая болезнь. Сахалыта үрдік қанбаттағына, оның береметер күнайы қолыбыра терапевтар, кардиологтар, әманылар қан давленені нормальный уровеньға түхірерге. Оның таблетканы күнайы іспеппеттен әтілер қолыры. Мен чугасты жонларым, аймақтарым, білерді жонларым әмтеммеппеттен атылар. Бұл давление тақсар болбұт болағына, сосудтар күрылыра, оның кәңелдері бұл свойствоны самостоятельный организм бәйті оңырбап болағына әбігәт таблетканың көмілі құқынады болар. Енігінен бұл таблетканы іспәт, әмтеммәт, бәйтін көріммәт, бәйтігер сұғына құқыған дек қанады, дұхайдақ тұна верінеді. Кеге, конечно, бұл қанын әргейре уларыен, давление өскүр, ол давление өскі әтағына бүйірге обязательно ұқсыр. Потому что бүйір строение тігер олық мелка сосудтар балылар. Ол мелка сосудтар қырабы болықтарына бұ бүйірігер қанер кейрі олар ен құлыбыра застой өскүр болады. Застой өскі әтағы стады болын сен, олан оны ұғы өскүр да, образование болар құлыбыра да. Әлебетер боланы бұ бүйірі тігер, опять же, бұ бігігі боланы бұл әлбәқті кәтебет бүйірігіті сахарттан, онына давлениеттен дейбет. Ол дәхіджан қолыбыра врожденныйды патология бар болын сенді. Оғы төрігіттен бүйірі мөлтіқ болын сен. Елі бетер приобретенный дем бар. Бұл часты ангинелыр оғылар балылар қолыбыра. Бұл часты гнойны ангинелақ оғыны апседуі дұқынады. Обязательно микрофлоратын бұтоқ бактерия кенеғі ангины вызывайды, ангины лырыйды. Стрептокок тем бар, гемолитический стрептокок. Мен педиатр өріқтәқпін, педиатр кеге бұғытынан білеген оғылар, иелерін, ағаларын, вниманияларын тардыметі, обязательно оғылар частын генелыр болықтырына, гнойны ангина болығына анализтерін тұттырық қынады, оны бұ микрофлоратын білек қынады. Бұ әмтеметәк ангина жа бүйір үртігер әмек ұбылығыр. Кімден қандық анализы тұрықтырына адынай? Микрофлора. Микрофлора. Ангин, значит, зевтан, микрофлора зева износы дем болығырды. Ол оның де сөптәқ антибиотигінен әмттен, оғыны көрен істен тұмның бәтін тұғыттанда, әті гламеролонефрит ден ұғырыға көбілген сөт қолыбыра часты әңгені әпті. Оның жы ол часты әңгенеме сүрәқ парок, приобретенный парок сердце болан қалар қолыбырада.
Нигнан была она, он оттон бирюксин, улахан внимание на урохтах, сахарный диабет, сахардах, кангар, сахардах, рхахда, значит, бирюн обязательно кордрехджахтах, анализ тут трехджахтах, и кереналис болбатах, биохимический анализ тем бар. Краби, там рыттан лан креатинин на корюхтах, креатинин на мочевин, урдук полана, где он тон нефролог, браска келенкини, клубочковая фильтрация. Колоробюрге клубочки есть, клубочки бар. Ол была на токсины каны растыр свойствах, ол де скорость клубочковой фильтрации, он де определяет их так. Бахарых так, цеп, ты ничего не учил, он сахалан сахарар бар, бар стыгнал дар, было короче, дар дек надо. Хэп. И не на тон был основной доктор диагноз, доктор Эттим, он на тох, ага, бюрге, суджирным Эттим. Сэп, ага. Джебу устурдубаткана, бахапынга, чолантирдубаткана, ди, уртан диагностика не маларын бағасты көпсері бейқа, қаныттар баллары, онына қаныттар туханағады еге. Нефрология кейнегер. Беге нефрология кейнегер, тобу беге кеймет был рынгыттан, Султан Орто, Эдер центр болар, да? Беге гемодиализный центр, гемодиализ ронгарор бол батақпыт, бо мен қолыбра бұлырын бұл центрге главный браз болан келек біттен учредителер бар вопрос тұрор бұтым, ранее выявлениеден. Қолыбра гемодиализ кадылы трердебекке на этапе раннего выявления олық әрдетіне бұл диагнозы тұрор арғына, хепті сахарны диабет тақтарға сүрек, значит, дүк давление лақтарға. Ага, кабинет ахан турабыт, холовра, оно же обследование урабыт. Нефролог кабинет, нефролог прием нур, нефролог бу обследуйся гнен бағарбыт кеге келен бігеха борбасуға омыс полистахары болын надо. Келен бігеха анализтерін тұттарар, ханан анализын узиға ұйтабыт, эндокринологы ұйтабыт, сахарный диабет тақ болағына давление лағын болда сүрақ кардиологы ұйтабыт. Ага. Я он на барте напседу и дам брамы дыхание лохкор дигнен. Ол креатинин ордюк боллага на холовра показателлер тохт полахтан на этеве полади будет бюринг лелевет полбут. И я хабо гемодиализ надо или ветер перитониальный диализ выбор. И я хаб перитониальный диализ дене был рынгтан киллерен туравут. Эти это да перитониальный диализ ден бо брюшинага кихи гигер катетеролардан брюшина осенен каны растер свойствалах. Непте бунна биофизика, биохимия, че в общем процесс барар. О катетернан раствор определенной бргеннах дианил, экстранил ден раствор дары ыргах бейте диет ерон остаран тромбу диалиге. Раствор дарын биге диет ериден беребит, аппарат беребит, аппаратнан де бейте лорон диализ. Онны бартыр уэретебит, олақылыхан уэрах ахы надо. Адаптация, он это психологически, эмоционально бейте белем болын надо. Или бетер ики снима гемодиализ, то есть неделяға үсті түтті час, кемере бести час, келен ол диализный центрге үлелевекке, жететтен отуттан арықсын тұран неделяға үсті келен қанын растыдыр. Ол онтын тоқтамыд, жону күтті ғырықтыр күтті олық тесін апшайсығына бұд, апшайстыны советтерін күтті, значит, бәйлерін күтті көпсетен, олық сәңі әрінлер, ғырықтыр білген беге диализный центр бұтылар отут бір перитониальный диализка хеджер ырхтах бит антойдер бит плана он бир кихе районнар галралдар урока ветер перитониальный диализ сух плана холобра олар йонтан календар ман жукускай га квартир снимай дыхтырын нады үлелерин желерин моттарын қалар ықтырын нады да күн бүйін болла жедері отыры олралдар үлелер да жонлар балар холобра да желерге ронстолдар диализдар. Вот эти районнардан кабинеттер баллар дене стивидем, ол туынан бағасы күгісті көпсе. Бұл кабинет пұт өлететтен бұғатардан қолыбыра бұл туақ сылағы өтшопыт сылтан ордар болады, өтшопытын күрдердіқ бұтынан бігеге. Районнарға нефрологтар тейбеттер, то нефролог тейбеттен бұдық нефрологтар по численности де көрілі беттер. Хепті нон-терапевт барытын көрін олырақ тұрсып, терапевт үшісковой брастыр. Көрілер, инегінен бұланы бұ нефролог көметен ады әбіт деммет, бопрос тұр оран бүйі үшредетілер бұд тұқ районнарға
кабинет агартурунан бигибгарыны ыламмыт күн бүгүн каңалас районугар астыбыт чоропчалары кытта тахсын соглашение түгәр себеппит амма аммалар гаҗыбыт аммалар главный брастерем есеңәрен бу хайын тахсынмыт эме кабинет агарыбыт лицензия ыларыбыт үлүлү гаҗыбыт сунтар главный браха Назаров Антон Николаевич эме сеңәрен үрүн көтөн билген үле бөгөтүн оңро гаҗыбыт лицензия тахамыт көрөктәхпит Ленскийга ырыктар әлбәхтер Ленская рыхтара гемодиализка хыжыр жона мирной гаяннылар. Үс час мирной гаяннылар, диализтерін төт час алалар, он төт түрі Ленскайға келелер. Олхин рей мұң бәйтін көрі хыжыр боланыр, перитиниальны диализка хыжыр ырыхтар бейі қонна Ленскайға үс кейхтар. Дейдір ері лағаталар қолу бұрыда, олар олар. Нинан Ленскай главный браға месу білян бұ чеуусынан кабинета Канады ведь усолдан Анна Савишна на кота бу договор тюрсемит соглашение тюрсемит бу наяпай тан так самот усолдан гами они фролактор брастер бит таханнер вместе тигер кинер биеха рахтере креатининин узиты норан белем нидлер бие брастер бит таханнер обследуй данкер рахтер ол обследуй данкерем браннер отон планово уже диспансеризация лабыт диспансерное наблюдение га он отон бремя тигер тут атыр олах гемодиализ кылы тирер дебекке бүгүнгө көмүлү жок беттен эрек турксанын сыжат. Сеп. Марфинкаевна бияка звонок бар дедилер. Ольга Фанасьевна Мельчинова, нефролига, нефрологиялык пациенттер сахасырына атын сүйлөрүн берсе дедиле. Колбанар бийне кытары. Ольга Афанасьевна. Дарабо. Дарабо. Үтү көнүнөн маргытыгар онна бу мен бүтүн дивидиону жөнгө мактабын тедихим барыбын. Бары бу диализ ырылактар, нефрологический ырылактар, онна пересадкалам бут ырылактар аттырытта. Бу боло турар улахан пандемия кемегер диализный центр по Стодухина, который да бар Марфа Афанасьевна, Марфа Николаевна Бурсова команда тегер, он и кени удалил жондорун гар мақтап бұтын тезек бұтын бағары бұт. Доған жетек қаным бұл пандемия сағылыңырыптан улахан аңар бұт бары, әт онша ауынша бірігін бары ковидтан бұт етінген сұтты бұт. Бұл кендер бар болыңыр, еке сұнтыр бар болын, диализны аппараттыр қол болын, күнлері күнлері үлелен бұл береге тұннақ хүлде бұт, онына ханары тұра бұт. Олегін үлелерігер үрдік сетегелері бағары бұт, дәрше развивай сигналдарыгар. Онына мен дейші бейім, еті тұққа Стодухинаға бәр үкі төгіл ковидтанмын красный зорынаға келін сұттым. Онына бейім әппінен қамбының барытын білім көрдім, білебін көрібін дейдіқпен сен, қайдаған тәнділ әмтелілерін, қайдақ сұхын нақтарын бейі ұрықтарға, именно конкретно бүйір ұрықтарға әтемін еді. Онна мені предложение алып, әтекпін барамын, Марфа Николаевна бағалық стадия біткеді бұл ұрғақтарға, конкретно бұл ұрғақтарға дед, әтеліне стационар құрдық әделіне, әделіне оңырыр құп болдар, оңырыр құп болдар, нағашу болды деп. Тойдақының бұл ұрғақтар ол ковидтан ордан сразы бөл бүтер керек, олығын болғаны бұл комплексе МТФ қанады. Өлігіт тағайық болу, бәбіт олықтықты ұхуға деміне де бейік предложение лақты. Онтын болғаның екес предложение біттен, әте саңа проекттар, проекттар ранее выявление нефрологической болезни. Әте проекттар кене біле орынырғы тақсандар кабинет объектылылар, жондыры көрілдер, так далее. Онны болғаның сұйы жондыры болғаның қораттың құттанықтарын сен, сен болуда қоттаналылар даңын қайдан бұл өрттенелі бет қайдан қолды өттен. Олығын бейлеме предложение лақпыз бәуді түттен көмі көрдіп. Николаевнаға так тоқтен. Түйі кенелер ЧРС кабинеттарынан түйіға олар-ор жөндір сұрышны кейден, қорықы кейден көрдөрінділерігер дейлері отырығы қолдағынан береге бұл ағай қонықтағыда диализниктар ғаден көт қостақ болыстыруыны жиыны арендалатығыз. Оны құрттан баққа болана, олымыз сына келендер кеннер, сұрышына ақы түнлер күндері да болылар, келендер көйкі месті ағданлар көрдерін өтілер деймін.
Ольга Фнасевна, ребятинг хин махтал, а тилеринг хин махтал. Нюмербит эти ту хабар. Сэп, ага, редакция бар болу. Спасибо. Я хам махтал, тенга болу. Марфа Николаевна, ты диалиска солдер жандар ковид утар вакцины улахандара. Хайдай. Оты блиген вакцина того ахкалы бат болды. Барыттона олықтақтар, бары андай дуга барытыгар вакцина арас көрінгі барыта бар. Антон вакцинаны кимдағаны боппот, білеген тиер баратек вакцина. Инегінен бұ өріхан, өрінен өджер жонларда конкретно, действительно, бұ көрдерер бірастырыгар бейдерін терапевтарыгар, учасковай терапевтарыгар көрдерінлер бейдерін бұ хип білеген тоқ тұрар состоянияларын көрін тұраннар, то вакциналынықтырына да. Анын болан әті бі идеалистка әтті де Ольга Панасевна, түсістірден кеге керен тағысты. Бігеге красный зона ғаулалей біт, бұ диалис ұлағы жар жонлар, ковид табыт жонларға диалис оңыра біт. Конкретно бұ кендергері. Негінен де ол антон ұлан көрдіқ бүтіне вакцинты хоқтар кестен, үстен керенлер өджен тақсалар. Негінен мұнтон соқта болағын бар. Негінен бұ вакцинаны ұл бұт ұрғақтар. Чепчикитик ахарылынар ден наблюдение лақ тұра бұд. Олғыра күн бүгін. Сәп, күнді көрәшілер бет. Салғы күлгас тақта болға бара бұд. Ол көнттен салғы көстеяқ бет. Үті күн болықтың бейхе саңа қолбас бұд көрәшілер бет. Бері бет орталауыта бейхеге бүгін бөр ұйрылардан қарсынар немалар тұғынан көрсті бет. Дүгін бет көтеп бет болықытна Саха Националный Көрдері Хетінер Компаниятың YouTube каналығар беріне толыры көрекудін сөп. Күнді күрәтшілерім, мен телевидіне өлі әйтеннәбін. Оғыларды ақпын, ағам састақ түріп бүттірді ақпын. Күннәті алтығар үгіс әлбәқ білер жонны ақпын. Аспыт береге күғыл зонаға кереммен медицина өлі әйттірі бары бір кейі күрдік. Тоғысты ұчас туйер күстімі кәтесіл жаннар, күністері түндері жонылығын тұғығар, күстіақ күтанық оқсығыларын ұ қарақпынан көрін, соғыян олыян қарастан тақсығыдым. Мен ковид вирусын ұтары вакцинаны төтей анара төтігер ұлбыдым. Ревакцинация түхімеғар, әме қаятарда барарысыл жамын. Күнді сақам сірін ұлықты ақтыра. Қас бердегден ковид ұтары ұқсығыға ұңырабын. Бұ олы сұлақан солталақ. Баяғатын жүгіз жүнгітін күржағастырғытын қарсыстан. Вакцинация коронавирустан әрілләк қарсықал. Сөп салғы беребетін салғы бұд. Өлжіппін білігіндерімен Александра Гавриловна Семенова өлжіптір бейіқі, кардиолог біраз. Александра Гавриловна төкінің өсіті көл. Жай бұл бүгін кәпсеттер керен ебет. Чолан бұл сүрақ тұмыр ұрыларығар сығыннан кәпсеттіққа, бүйір ұрыдың сүбәстәдіққа. Қайдақ қанлық ұрылар құтталақтары бөрге? Ата бастатан туран барай петтерин курдук ити улахан хан батахана болар сөп. Ити болана хан батахана улахана ден нахар распространённый. Бұны білеген болағана уже әдерді жон әме тигарыға әме хаяқтарын сөп. Ұлдараллар дейін қосөп. Доғы дейтерге бұ именно кихи чөл олығы тұтыс баттыттан, бәйтін дұруғы бетін бәйті көріммететтен. Механа бар хеті медицинская безграмотностен болар сөп. Тоғы дейтірге де бейіға осқуғыларға ғын нар кәпсілерді шөл ұлағы тұтығын, үшіндік ахан, үшіндік ұтығын, режим дня тұтығын ден, үшіндік физическай нагрузка та бәғіт күққытынан оңырын ден, тұғы сиемен, әлбәқ ұғыны, раз ұғыны иген ден, оны рекомендация бөлі берілер, арғы химен табақтаман ден, оны болына жон бары қайда қара, ол меха, ол Сығына қоқтенлер, қайда қарыманның абстрагируется. Дегінен болағына, хетті жалық барда бейеғі маңның тулы әйкебітігер көтәхін жердеуі күрдік. Оны болағына, кейі хеттіні бәйтін көрінлігіні, хетті етігі рүйгі ағылымның сөп. Етті барда кейі ұлығыттан, етті күп-кірас ағыттан ағыланар. Өрияқтар болағы Жия керген қайдақ сыннынарай. Бұ, ия аға өттіттен ға ұлахан бұ күра кехияға қолы бұр болар. Нар етерлерді бұ оғы әйгін түктерді. Ән түхеді кенияға ән маны сиеме, ән бұ
газдар утар име, эн бу табахтама, эн бу салаты сиден ден түхеде эттерген, эн бен ону себеп боллакна, эн бен табахты жаранган ону кетакна, бен газ утун хеган кайр боллакна, бу ого эн кырахжар, эн курдук болар, эн бу кыра ого чуй болун багараган бэган көрүн. Амбастан дагар, ха көрдүрбүтөрдүк. Көрдүрбүтөрдүк. Бен дин кулубургунан. Итин нега тияқпын бағарабын, оны боллағана хетте артырәріне үтінте қан баттағына икі үрітті қойып, үтін икі витті қойып көрді көріп, есть первична и вторична еден көріп, оны білеген боллағана бейге хетте бүйір ерітігар сығынағы көпсет әбет, олеген боллағана бейге почна гипертензиден бар сөп, о боллағана именно хетте бүйір тұмырдарғар, бүйір тұмырдара Анык сахалы сужение кырыллар бу сужение хет. Эти булана эми атеросклероз болонсоп, бир туга агогон браген случаев да, онтон сүрбө брагена булан эти фиброзно-мышечная дисплазия деген бар. Это аномалия развития сосуда самого, кени булана стенкалары булганы биле эластичный, она чарас булуктак булади, от биле мышечный слойдагы эм бар товар булуктак, оно бу эти дисплазия была именно эти стенка табет утолченной бай болар сөп. Он там был на бу атеросклеротической сужение дембар кыры кырарын кырарын. О была на именно киги бу чөл алого тутас пататтан дияқа сөп. Тоғы дитерге хетти сосуд была на чапчарас манык тухтах слойда хоп интима ден хоп. Он тукота была на мышечный слойын сабар. Именно олонон биле гладкой болар, олейн қан эргиер-ер үшуей болар сөп. Олон тукатыгар боллағына бу кырардақтын тутус батаққына, хетти үшуейдік ахан, сиен, үшуейдік қамнанан қая батаққына, хетти интиматыгар, хетти липиды протеины ден бар хөп, низкай плотности. Ол кене маны кирен қалар. Кирер, онна дальше де, хетти, дальше больше деп күрдік, хетти, бе улата быт, деп ол ағыр пісет біт әлбән, егер тавықты быт, онық маны өсі ол көречетіндей напиты кегебет, онна бұл үшейді қамсамма быт, ол барыда маны как снежный ком улатын, эти сосуд күн кәрдан кәр. Онтон, эти үрдік қан баттағына гипертониден диагностақ кеге бар бұрада, кене бұл бүйірін үлетті кәрлінері қандық себекелер әтелері? Оттан эти эмиске байтык бу эдер кеги эмиске байтык давлениеты үрдүр бол үрдүр болан калырсып эдер кеги хөп отутуттан эбите сөбе бехиттен таха деби курдук хөп эмиске байтык мындык давлениеты үрдүр аны ол давлениеты боллагана эти эмкә томго аны хаябат снижайсы гыммат хөп дәриммәт улатын уладын һәр давлениеты үрдән үрдән һәр сөп ол булын сөп эбитер боллагана те какой-то дискомфорт, головные боли, кеме етер гиерин курдук, эбитер болгана тяхрогор, боли в области поясничной области индеви курдук. Тенек кыра кыралан кеге бетин организмын ихиттагана истен хөп. Хөп, ону болгана... Или атак ихите? Атын, олу, да, эти именно почечный отек кен кеге ахирейгер тақсыр хөп. Хастын бұл гуннағына арай көрдуге көрдуғына сирея мұнык иян қалбып болар сөп. Ону боланы, ону кейін бар болағына, например, хим бір поликлиникаға тиен әрді көдірінің кәйе қытын сөп, тоғы детерге бағар атын патологиями болын сөп. Кеге организма ден тоғы болу, улахан барты химической реакция болар, олихин қаз бейді химической реакция, біле нарушение ланхаллағына, оны бартын кене көддірер тағығар. Оны кеге бәйтін көрінен нады. Бәйтін дұру бәйтін бәйті қарыстанын нады. Сәп, онды де почечный гипертония диагностикада қайдақ болар? Почечная гипертония диагностика дитадин, это главная терапевка тиен, эти надо сдать общий анализ крови, биохимический анализ крови, корёха надо, сахара тюхетюн, креатинина тюхетюн, он эти бюра бюра, хайда хулирин бартын корёха надо, он все общий анализ мочи, конечно же, главный хэп, а так это лабораторные баллади, они есть инструментальные исследования. Эти баллагана, эти ультразвуковая доплера диагностика дем баллар хэп, вот киги почка тун узилыр хэп, олон на баллана иген раз бли патология та хин кастюн хэп. Оно все баллагана өсе чингетен ол сосудтарын көрарыгын нақына есть магнитно-резонансная ангиография ден хэп, именно бұл сосудкунан киреннер контраст вещество қайылар, оны эти сосудкун
каннык сосудын кырабытын көрерлер. Оны оланына уже тактика лечения дем боларсы. Маны болны киндер харықтақтар. Бұ атеросклеротической кырағынду, эбитархиде дисплазия кырағынду ден. Хэти боланы дисплазическая кырағын болағына очоны киндер стенд тұрарлар. Металлическая пружинка. Оны еще бәді келерін кәгілер. Очоны боланы біле сосудын ағылар. Он на кроветворение в организме, в почках восстанавливается. Mm-hmm. Почему на давление на мигин там тыр. Он там была на атеросклеротической была, она уже медикаментозна, уже с кардиологом, уже МТ-терапевт, кардиолог, бары тенге МТ-лер. Он на дальше были исследования гайны таллар. Он уже МТ-ренен подбор дуллар, туспа хазбиды рыгар, туспа тутули, туспа МТ-хэм булар. Сэп. Обсессия была сюрреалистом, ирлачонга обсессия была для первой вахалста. А то обсессия была день, кихи бедин беда харистаных так. Он на эти блигин на эльбах информации барга, пить инстаграм да болдун, интернет эти мигер болдун, тохтен. Эти сбалансированное питание. Оно было на урод диета держлера, но мы на вар диета день ходи до горячон ограничения лахтах, пун день ханулер. Оно было лахтах сбалансирован на барта было лахтах, ол аскатин курня ходжен. Того ди таргети эти глутамат натрия, эти ки на блин на эльбах тустах аглеп пеготе бар. Эти фастфуд да боллон, эти суши да боллон, эти Кихе джигинен бэйте чуйдык астанан сибихей ахлыгы. То билигин өссе бу бихиги условия бутыгар самы хэпте орыннах тяпан бар. Нити бияға это бар, кисломолочный, учуэй ахлык тен бар. Оны болана иеги бияғыт рацион питания мынык били омустон көрөнгүт хаян омусту хутын надо ден сөп. Ити түргеннік бахарлар ахлыгы ахабаккары бияғыт чуйбадык астанын. Он эти у и херки самые беги бу проблематичные дианы вон мин чантаны там вон тэ у них ати дианы ой мин у вам таны хеве и соля вепин не хиле хасер дере би стакан у хевин диан эти кра чон тогора ханыр ой ата жидкость тэ хеати ой мин чай кофе бауты не хевин кофе там хетте часка ус часка ден де капсилдер эти барыта ас тем болар чай кофе ас Уден это жидкость. Оно было, например, эти кофены и гембаран почка растаных так, растыр была. Олон ноки не было на эльбах жидкость тут. Олон было на бир чашка кофе. Это, конечно, американо. Американо и гембаран бир стакан ухих так раз. Это для ваших почек. Любителям кофе, пожалуйста. Пожалуйста, любители кофе. Еще байтык мынык истинонна. Она даже себе не дает. Уну и ин. Бли кофе стах. Кофе стах пина или хэр ухи? Ухи стах. Он на хасар да 200 бион миллилитр ухи, но в течение дня я хэджин сэп. Он на отон кихэнгэ кэмэгэр кихэнгэ кихэ на хайл бах уну химэн дита тюкэ алтагар дылы ухи кэхэп. Он тэн дальше уже били учуэй дик утвергэтэгар иген часто толика джуа курдук алтагайын уже основной уны иген бутырехтахыт. Он, конечно же, кардиолог бұғытынан минатехпан бағарабын физическая активность. Білеген бұ пандемия кемегер джон наға олырын қалла, олығын болағына прогулки никто не отменял химбир. Кеме нахал бақ джону кітті көсігімен бәғіт аджо тақсаңыд, бәғі қырыстанаңыд, маска ен кәтәңіт, аджо бәғіт қамын. Эбтер болағына джиғатыгер, Билеген эти YouTube-ка индер келбах упражнения бар. Ол оны бәғат көрінгіт үші байтык. Бәғат кыққытынан, түхі бәғатынан контролердаңыт. А джо постепенно күнге 5 минуттен ен улатнары қытын хөп. 15-15 минуттен адалы. Оны бәғатын үші байтык қарсына арытта қытына бәғат дыру бәғат бәғат элегетер дегпін нар ондық дебін жонға. Бәғат дыру бәғат бәғат элегетер. Беги бери витамин доктор Писта. Сэр Александр Голина Махтал, Крачлер Тен, и такие дана хаята до себе бит. Махтал. Кунду Крачлер бит, Бригин Кулгас Тохта Булгаровит, Окентен Бихека, эндокринолог Барас, себе товар Булога. Бригин Бильгибул. Өтекіннен бейіға саңа қолбас бұт көрәтшілер бет, бейіге бүгін бүйір ұстық диагностырттан қарсыны тұғынан көрсе бет, бейіға нефролог, кардиолог бұрастыр сөбелетілер, салғы ғылжыппын білгендері бен. Надежды Корновина Курова, Республикаттаға клинческай балыға, эндокринология дилендің сөбелісіне, Сахар Республикаттың өтелеғы бұраға. Надежды Корновина Төкіннен. Жабы капситивтер алғы кейребет, бұл бүйірге ұстық диагностырута
диабеты, которые эти бахчестим нахтен истенхардовичи, и не дринян ки дякабу диабетах ки чолан бюргер кандакуларилар браллари. Ой, именно бастан сахарлыхана да сахарный диабеттен хронической ыры. Бу ыры была на кастагана осложнение лак сосудистой. Он тон самый основное болар було, бу бюр осложнение это болар. И те осложнения мягкоста стадиях. Кине самый бастаката была на белок кирер, егигер. Он тон уже биохимия тегар мочевинаты кретининер дембарар. Оли хиттен была на сахарный диабет тахырыхак. Постоянно анализтерин көрінәдіяқтақ, иген анализин, қанын анализин. Оны то ұлырилақ болғаны нефрологы табыт. Ола тақылыра постоянно ден чолкайда тақтақ? Сылға чолкайдан әттақы болға, сылға бидді че, кене иккіте иген анализин тұттары. Оны ұлырилақ болға өсі частатық барар. Оны ғылға бидді мочевина керетінен бехиметін тұттарар. Оны ұлырилақ болғаны мен уже частатық барар. Он там будет диабетах, рахтартан касбергана, бюрген, инсагалидгенет. А так, он антидюга билдерин курдук, сахарный диабет, на нельзя рахахсана, султан салай, эбилденихер. Он нук, беги республика, потеремион нук, был бы ринга, салай, отчет темигунен, хюдбет ее тангар, тынча кехи, эджер, учок которого на нити, сахарный диабет. Хитин там была она, хитте хюй салтовым бир рахах, почечная хроническая недостаточность. Ола бетер кеннер уже үйсі стадияға әжелер, білі бітегі стадияға. Хетінтен 116 ғырығы диализға әжелер, 36 ғырығы қосы очарыққа кетеген әжелер. Отын бұ бұйыл бағыра білі біте болу диализға әжелер кеге ақсаны. Қомай оқығын бірген ұннағыр оғыларға әте тұрыр дей диабеттен. Әте бұтар өттірен санағар тоқтан болылар. Отын ұрыт бей түрділер бет болғаны, әтергеділі тоңын өлімәрі, әтшіктан өлімәрі, түнлері-күнлері физически үлілен қамсан ғыдер болылықтары де, онына натуральны ағынан ағын. Бейхі болғаны хоқсылас же, бәлем аз, аспы барты химия, онтай бөт әметі әппеттерін күрді гиподинамия, ажирения, стресс, барыта қолбұған сақырны дебекі ұңырыр. Жабу диабеттен диагноз тұратын күтірі қайдақ көрінен қаранын бұрықта? Жабу диабеттен диагноз тұрда дағыны, өпсінің сақырының диабет білі атын ұрылыр күрдік маңның тәйтекейін ұрытыннар бәтсе, олі хиттен болла сақырының диабеттен диагноз тұрдағыны ұрықтар, бенеманияларын ұрбаттар. Жабу бұрас сақырының диабет тақын дейті, эманата, таблетка ната, оның рекомендация берер болады. Оны тұғыты ғыдебатын ең кені болғаны ағайман сөп. Та ағай баттар үксілері. Қастасыл оны қыдер, онша сылы бұға сұджалар. Сақырдарын бидемет кәмей дейлер, әмтерін өттен ең әжделер, бидемет бұрасқа әжделер дейбі күрдік. Онтан ұжы асларнене бардағына бидді кеннер бұрасқа баралар. Тоғат етақын әппетім күрдік тәйтекейін туақтарыды Кені сразу бейтін көріне ақтақ, образ жизнен ұларыды ақтақ, қамсаны ақтақ, дәлбе ұларыды ақтақ режим неағып, оны ағын тұту ақтақ, оны тәне әмтен ақтақ үшейді, оны күнге да қасты дағыны сақырын кәмейді ақтақ. Сақырын көріне ақтақ. Оны себекелер қандықтары құлбырады ұтатар боларды? Сақырын дебет себекеді. Оты бастықы себекеді ұтатар болар, біз причины. Үрін дөп, ол әбізәтіне болып атақ кеннекі стадия тігір болар. Сөп. Онтан диабет диагноз әмтеннаққа ағын сөп тұ? Әмтеннаққына ағын қалар дейін болып атақ, бұ хронический үрі. Бағындағын ағыспат. Ошалық тұқары көріне әді? Олығын тұқары көріне әді жақтақ. Дөңнің ұғынның ұлыруын бағарар болылаған әкені қара анықтан бейдің көріне әқтақ. Бұрас рекомендациядан бартын тұтығы ұқтақ. Отшоғын әкені әбөшіне кеге күрдік. Олырыр ұғынның төгі бағарар. Тоғын еті қабілген беге әмтенер әмпет, инсулин мұт, барта қачысты олақ, барта үшуге. Онтың күрәтшілер бітер бордық ұрақ ұлыстырға, олырыр күрәтшілер бітер сүрін сөбелерген бер бағалысты. Ұрақ ұлыстыр, құт ұлыстырға, конечно, декен олық барасты тейбеттер. Оны терапия барасты әркен әрекет елдер. Оты кенлер бәйлерін көріне әдзияқтарына, анализ тұттар әдзияқтарына да болады. Оны бәйлерін бәйлері көріне ғырыттақтарына. Демиат веремен анализ тұттар тақтарына. Атын тұтуақ келей. Атақ кенлер құты ұлыстар, мерді пұрышын пияна келелдері. Келелдерді. Кенлекі біреме. Олата
Көрінәлілер. Көрінәлілер. Көрінәлілер, істәлілер, білеген нағал бақсақыны диабет тұғынан кәпсілілер. Өліген жән ұжы білен әріс. Сәп, көрәтшілер біт, үйтіларғы тегін мақтына біт, олыс әлбәқтік сұрияғыт. Дара боларың, кәргенім сақырына диабет, кес тибін тұрыр біттіра, галвус метформин ігер. Сақыра қас боларғыттағай, құтталлақ кәрдес қандығы ден әйтір бір көрәтшілд. Галвус мет ігер боллағына, кене, тон сақыра, абысыны дұровай кейгенін күрдік, наташак, олата атшығар алта, ағабытың кенек кечас боламыран ағыз, тоғыз, ігінен болуқтақ. Онтын үрдес оқтақ. Сәп, мақтына бұд. Үті күннен нефроптоз тен ұры әмтенәр до қайда қырыстына бұды еден айталар. Нефроптоз тен ұры. Марфа Николаевна петтері бұл? Нефроптоз тен ұры, ото нефроптоз тен бұ түстігер болды айды. Тұрар сіреттен апушене болар түгер органа. Ол ото түспіте ден бұчың бігеге скелепітін тұтағыр бұчың тас бұчың, ол егер үсі іс бұчыңнар балылар. Ол кеге дұхатынның упражнение оңыранда, бәйтін көрінен әпәт жыда, ол түспіт органын, бұл бүйрері түспіт ағы бұл өсе органнар бары маңық. Ис бұчыңын слабай болағына, хатан органын тұпап болағына, матқынды түйенсен, мачығой пузырынды түйенсен, қолыбырады. Олеген болағына, итінде үшөйдік біледі қатыны упражнение. Ис бұчыңнарғын сайынныры қынады. Оныдың бұл застой болбатын болон сөп, онына негінің әпәт жа анализтерін тұттар ғыдженнады. Бәйтін көрінен қолыбыра бірастырға тұқтан көрдірінен қарыстынынады. Сәп, дұра боларың, мен үс састақ сенім олық ұны іспәт, әген растан ігерді қатыбын, ол ондығыр күнге 2-3 стакан морс ігер, чайы іспәт, сок ігерді өппет. Қайдақ қынан ұны ігердіқпен сөбейден айтар бір көрәтші бүді. Күргіттар, Сырғаны Чысланына, Сырданова Анна, күра оға ұны аяқты кәр болағына. Әте күра оға түрі күра тұттан, әме әпіпі күрдік түріп бүттерін премьердіріна. Жие ігер, қолы бір иеті, ағата, әбәті, әті, бары қолы бір ұрасуыны асырды тұруқтарыттан қолы бір бір стакан ұны ігерлер, онтан күні бұға оның ұны ігерлерін оға бәйді көрін, оның болықтақтен. Терапевттер қолы бір еті тұғайген, әме ұны ота іспеттер дей, үксін білі қойу, үттәк жай, кіне оны ұ күрдік ананлар оны қығылыр, оны ұ іспеттер, өлігін оғылар әме Үспеттер. Қайдақтағына оғыны, күр оғыны заставы күнерден ғатаммап болағы дей. Олген личның примерам. Сәп, аға. Нәжірді көрімтін епіттар, үсі бірді бағасында сахар норматын қатылық қытты ой ебіт. 5-5. Әте астарда ағақынені. Наташак. Өсі бір үйтіні үйтан қалым, сайын сақырға аналихым алтатын тақса бол бұтығар, терапев біраз сақырына дебіті. Ол болон сөп дөден үйтар бір көрәтші бүті. Бірір анализтан диагноз тұрырылы бәді. Өсі кәтен көрі қанады, оның өсі атын анализты үйді қанады. Сәп, мақтана бұл тәжерді көріпна. Күнді көрәтшілер бет, 2019 сұлттан здравоохранинен национальный проект жәрчетінен дөйдірінен онкология сұлыспатын күйірді үлеті тегіктіктік бар бұда. Күн бүгін республика бұд онка диспансерігар ұхукелін округка тарбаққа батынар Ақсаннақ мед абырдывыне үліға кейді. Диспансер бұрастыра, специалистыра, андайдығы білілер онкология кейінірігер үйерінен стажировқалынан кәлелер. Саға сірін лоқтақтыра үрдік технологиялақ үгіз, арас, медицина көметін ұлар күйіқтыра үссі латты. Салғы сюжетті көрең. Алтынни уан бәхес күні аңды үйдірдінен түйес ескенін ұлтары оқсуғар өйдетір күн бәлетінер. Сақа сірігер ескен бұ көріңе сыллата қомайоқ еген 205-ші кейеға бұлылар. Бұ 100-тіғінші нәхеленеға, 5-5 сылай 100 дәйтей бірғанға тәңнәр. Бұ бүтін дөйдірдінен көрдіруге 2 төгіл намығақ дейін сыналанар. Ескен ғырыларын бұлар қаурутан диагностика рола сүйінкен ұлақан. Түйес ескенге в основном үксін онына болылар. Білеген диспансеризация ең бар. Лабораторды онырғыр
Частично удаление, это онкопластическая операция Денболар. Блинги, битахи кемнерга, то есть искенен стадията, даже тордус стадиялах нахталлары бихиги МТВ, ковид беременна хвестан, холовур кэн бэтэн поликлиниката направление, бот ин болана кини бихиха сразу обращайся к нынеп. Блинги направление, это хох бихиги приемнуут. Поликлиника звоннан записаны надо, он все рубль кюнерге ме и приемы уроллар онкологтар. Дорубияга эпитнестяхтык сыганнаха нерде көрдөрүнү үтүмүгөр чоолан түйөсискенин хэтту омбырыгынын бастакы 2 стадиятыгар булалылар. Бу ырыттан 13 түйөрерге олус үчүгө көрдөрүйден бир астыр белетилер. Сахасиренин локтоокторугар урутан диагностикага бир олус табыгас нема. Онкопоиск saka.rf сайт болар. Онкопоиск saka.rf деген сайт бияга республика бетер онкодиспансер база тигар булрын аспытсыл атырджага иттан үлетин саңалаан күн бүйүнгөлөрү билди турар. Бу сайтка кая бар ки кахан багарар интернет ситеме баасы реттен кирен регистрациялынан сөп анан анкета толорор. Ол анкета толоп күнүн кенеттен программа бета ааган таһарар. Ким каннык искен ыритигер бетин бир бекелен себепти ден. Сетте рак көрүңөр обследование робот окурдук шитовидная железа, тыңа, бөр, огоз, жанырга предстательная железа, жакталарга молочная железа, рак шейки матки. Опция 11 тыгынчек керектеги бу сайка кирен регистрациялана. Олортон аз тыгынчал 12 киги ыңырылынан обследование асты. Республика барабытылстыбатын өйөбүлүнен онкодиспансерге 500 миллионтан такса суммалах метаборудование эби үлага кирбит. Балар олох кыра доза облучениялах тиях көлөн аппараттар ден белетилер. Окурдук ымырты аппарат турар, саңа компьютерный томограф улыбыт, южнокорейский маммографический аппарат, УЗИ аппараттар экспертный класстах. Онкопоиск saka.rf сайт көмөтүнөн күнбүгүн 11 кийиха искен ыртын бастакы 2 стадията булуллубут. 11 кийи ден кыра болбатах, статистиканы алан кыра булаха мировой стандарттарга петтир. Аны таханан бияха кетебилигге 133 кийи, 735 кийи атын ырыны булдубут көрүнгөн. Оолор бээлере по месту жительства поликлиникаларыгар направление алан. Ирыны эрдеттен сәретеге самай дөбен жинчилері хирург, онколог бұрас санатар. Көче бәтін амбастан херкіля туран көрін еқті, түйе олар илақты ғоқты бағыр күтары бары болу, қанын әрдарды бұта болу, қожыта, или жүйін олар бұта болу, қожыта, или ғоро кейін бар болуын септен кәсәтчілі бәлірі, хронистық ғырыларын зарани, әмді, неген Эдер чөшелер тёрдыны рыдылы УЗИ молочных желез барықтырып нәді у мамолога. Тёрдынырдан биоанарыдылы 2 жылга бийде маммография бараллар. Биоанарыдан уже тахуу төшөлөр маммографияны ежегодно надо проходить. Ата бу республика бит алах тахтыры эти япын багарабын. Бу барата баско, доступнай, кирен регистрациянын, келен көндүрүнүн, кырар дагана баатыран, эмтон болан дороюатын карастанын. Дети курдук күндүкөдөчүлөр бет эти улус тоолах сайтынын өкөрөнгө регистрацияланганды доробиятын чинчендин сөбөлүбит. Салгы беги бул гипертония, уна диабет диагностикаланганда бүөр үлөтүн карыстыр немалар тоонун кафестелер болот. Салгы беги ха же бу нефрология кабинета үгүс улустарга арылыбыт эместен белебит. Олордон бир дестере бул чугасты сытар хаңалас улугугар. Тесирин локтоктурган мандык көмө надатын тоонун беги ха кепси келле Мария Егоровна Исакова хаңалас улугун кийин балыгатын амбулатория поликлиника үлөтүн чагыр главный бирок салбиятчы. Мария Егоровна, тёкүн.
Я бывал с тобой бывнуть, как сети витигер, бюр ирларн утар охсор улягат тунан, как сера, ги улуску тугар хайдах паратурар. Бу бусел отуигар бигиягага Марфа Николаевна Бурцева бу центр неврологии главный брахатах сувата, он бигиги главный браспот утары баран Нюрбун Петрович Степанов бигиги кинергатор договор баттаспыппыт. Олонтон беге уже үйсі бұтын үләлі жабыт. Оты қырады қамсы болан біраз бұты жабыт. Әген онын қойы табып бұт. Барыта деді сүйіс он кейкелен көрдерді. Бұл ұйға бастан ікеті көрбіте. Онтон бұл ұрытен баран тоқтауыды. Ұрақтар бұты Покровскайтан, Мақсағалақтан, Бұлгүнияқтақтан, Улахананттан, Ойтон. Көгілуреттен қытары кәлбеттері өресің ғор, өктемден, төктүрттен, улақ антын. Бұл сүйіс он хронический ғырғақтыр, ол нефролог, брасқан адиеннар, сұруйттарынлар кәлбеттері. Бәйлері беге болағына участковый терапевтар қытары өлелейбді. Ота беге қол ұсқа қас кепсе әбеттерін күрдік. Бұл ғыры, бүйір ғырыта мен сұтытық тұрар болдаға дейбітті. Бұл оларар сербетті ғанытымны, арағына әйте қан баттағына дағыны ғырыта әлбәк, сақырына дебетін әлбәді қолыбыра. Қан баттағынан бейіғі пашты үкі түгінші кей тұрар. Онтан бұл ана сақырына дебет ағыс үші кей ұшу қатыралар болдаға дейбітті. Онтан бүйір ғырытынан тоғыз сүйшек екеге, онына бұл әпеттері де бұл хроническая почная недостатыш, бүйір үлілі әбә болар, бейін кеге тұрар. Ол, конечно, барыта инвалидизацияға әте барыта тердерді, жұңдар қолы бірақ әрде көрдер бөкке, бұл ұрыларын ғаза пұскайдан көбейілдер, онына тен инвалид болатшын әлбек. Оны тұн беге үйдемет, бұл үлі нефролог өңөтінен беге программа медведтен барқыз беде балыға барыдығыр. Оны білі участковый терапевт направление сұрыр, оны медцентрға керен көрдерер әтебет. Оны тобы дәметтің сылай оны күлі барар болады дебетті. Оны тон білеген болағына бұл центр нефрологии тақсыннар бегеға лицензия барығы жалар. Оны отчоғына беге барыдың ұрғақтары, бүйір ұрғақтары ол сақырнай дебетті ақ, ол қан баттағынна врожденный патология лах, он ол гламирула нефрит, ну гламирулярный рыхтер барларын регистр оран киндер холобра кетен корюхтерин барлар, чтобы вот он были улюгатирдер ырыгати беткенаден, ки уетин ухатаргаден холобра. А Надежда Егоровна тедите сахарный диабет уелерин тухарити уже пожизненный диагноз, он холобра нәлбәк кейі түрген байдық білі, білбәк кейі жалар, онына нәді баттар. Құлыбыра, әлбәкті көғебін, дәхебін деген кепсілер, онына нәді баттар. Онына үксілер әлбәк байы кейі декомпенсированы, дәжі сақырында дебет болан қалын. Білін дәжі оларғы жалар дейді. Кока-кола тапталлақ напитактары, тұтағы жан егілер, барта сақыр бола құлыбыра. Оны ол қаз бейді кейі бейдеттен тұтылық тақ болға. Қайдақ ұлынарын, оны бейін ұлыққыр тұтығарын. Оша бұл кабинет арылығыт көжіғе біліне аға дейді? Біліне аға болға дейді. Оны тұн, білін сол бұт сабылды, оны тұн сол арылынағына бейге ұрақсы тәтші де үрі сұмордар бұтын, оны соғыру нелектер бұтын Капсәнінің мақтал, салғы күнді көрәшілер бет, әйгі үйтілер күтір кері бет, сұрыяғыт, бейеққа, бейен тоналыс үйәрі бет, оны қаларынан құрайды ғаты бет. Так, дарабыларың Марфа Николаевна эфиргі тақсы бүккінен, бұ бөрді әқтәрге әте арылы бұт центры кенгеттен сұтан әмтенер лабораториялақ, диалистанлар, оны бәйтігер ұсқай специалистардақ, кабинеттардақ центр. Арыларын тұғығар дебет. Анисия Семеновна ден. Увастығылы қытыры Анисия Семеновна ден көрәтші бұт сұрый бұт. Марфин қалайына білер бұғылақ. Мирнеге метморфин әмей рецебінен тоғы толыры бербеттірі болуы. Маны қайда қанына бір шайсы қынымын бұғар сабын дебет. Берке бет. Күнді көрәтші бұт. Саха медстраққа әрергет ұрдық болу. МЧ-ғығар. Нефротический синдром предиффузным мезонгиальным пролиферативным
гломеру, ой, ага, гипохромная анемия первой степени 9. Манна бағалысты себе лергетін берің. Вот эти бюро релахтар анемиялах. Ага, бюро релахтар анемиялах болалдар. Бу бир пункцетнен өсе қан клеткатын, значит, оңырын тағарар денсе. Донан болағына бу диагноз, эти бапрогар тоқ ден бапрогай. Диагнозын сұрый бұд бапрогар. Өсібе көрдәбіт, аға, бағалыста меға қайдақ әмтенебін, қайдақ қарсына бұн денеп. Ага. Вот эти передачи, пипит, курдук, барибир, тугу эттивит, карстанных, как у них Канада демит, то беги центр БТР, Кален Суруттаран, беги инстаграм страничка Лахпыт, центр современной нефрологии и диализа, инстаграм страница БТР, горячая линия БТР, Бартабар, телефон нан, конкретно Боско, самое главное Боско, бир дохуковой толевеке, по листах было хутун надо, он это беремя тигер, чахагар, сурьеллар, он не каленгет, тохта уочарат толкучка на сух, он ногу юске пеппит, беремет гер, кюнгер, чахгер, каленгет, кордюре хуту надо, он мин бу, блигини хитни корбеколар, он тохта демин, тугна нем тенергинигин, этер брабым да хох, тонан специалист, нефролог, тор корректора, обязательно анализ таргетин, корам барамуте, тактика дальнейшего ведения демболар, это он на диспансерное наблюдение. Сэп, Надежда Горовна, не пытар, Дарабаларон, инсулин, тэхэ, абрыры, генейтар, биркерачуть. Инсулин. Она вот была толара дупла? Она вот была инсулин абрыр. Самый абрыр был лач, инсулин. Браз, она вот, чапчу тут гарар дупку, не горячу ларбит. Анемия, бу хан, анемия того тюхен халары, генейтар, биркерачуть. Канга, тимир, того тихан калари. Того анемия ускорю денит. Потом анемия причина. Это патогенная гельбах была анемия. Ол бир, например, бир рытытан анемия тюхен сөп, эритропоэтин, біле тақсывакка, кан минифрогенная анемия ден бар. Например, кеге ахалықтан амиялар болады, дей, ол, например, ахын көрінен надо, туғы сейрен, кишечнеген көрінен надо. Из органов бартин курнюн надо, на имбир. Эмитерапевка баран полностью курнюн надо. Ин раз барта, ин раз рыльбах полади, он хазбиди рытгар. Аннок, эби техпне сахта не имеет улыбках. Подросток тара не имеет лах полдаш. Кыргыттар особенно. Эпте он навала на, бо бедре эмтедер джанар балдар. Тухтарара гаджет устедагане обезболивающий препарат, аптека болной доллар. Оно отлагалар, дети были ирларын, угартарылар, не специфические противовоспалительные терапии. Вот бейдери-бейдери, ер назначай дененлар. Ити найстегеллер, да, холобра, ол мен найсутары тухта дене пеппин, гынан баран контролы хоқ, браз контролы хоқ, әме әмтенер болақына. Бу, первый очередь кишечника, керен кишечник консир, а кихи кишечника қан әттеген әме вырабаткалыр функциялах, он тукая баттаннағына. Не только железодефицитная анемия, это и, значит, B12 дефицитная день анемия арастах. Он имеет обязательно буханан анальген, обширный ханан анальген, тут таран бахатры надо, он тут бричинетин булана, он тут эмтенер булайч. Сэп. Затвердение почек, день диагностировать буттара, хайдах эмтенебни день и тарбир кирачуть. Бюрхатаганы, да? Сморщенная почка, где было затвердение почек, где была сморщенная почка, улата тона застой баран бу кан бу бюрюгер кан камсахана тохтан тохтан где было так нарушается сигнал был ади да, нигнан застой болан бу бюрюн хатар, ты нигнан этун биеме кабине птерин рахпан барабин бу интригерген бәйәғатер қағылдан, мәнне телефоннан кәлен ұйыты берерге толығы чүгей қолы бұр бұмен өм сағым тұқары болан бұрасқа здравоохранениеға бәйбін анабыт кеғі бұғытынан бұ телепередачынан тақсаммыт қолыры ұжы жонлар бәдірер сигнал ұланлар бәдірін көрінектері демет әріне әрек тұрақ санан олар ұбыт білеген қолы бұрада бігі центр бұтыр кәленгет телефоннаңыз, сұрыптараңыз кәлен көрдерін тоқтан бұ бөрін қаппыта
она дальше тут у нас эмтирбит, когда к нам будет нотон брастер, сувелиринен корнюхка надо. Сеп, биркарячу бит хотюкнен давлением на хакам сыр. Сюстюрден төттен часан арнан тоңхонга жер түйхан калар. Белеген ковидтен алырабын, итиндек болара тугай тенсе бүйден айтар. Давление тақам сыр. То үйе тақсыр толлара дүйхан. Эмхе хэзен. Кулгас кем хэгер. Онтон, мандык колорады мэг кэджик кэхэ этэрэ устуктах. Бүгэхэнэ билбэппэн қасастағын билбэппэн, тханнык эмтэрэ хэджэрэнэ билбэппэн, ханнык сапустуэши патологиялаған билбэппэн. Олэхэн болана, ты никем не нагрытен, например, дневник бар, дневник для контроля давления, частоты сердечных сокращений. Он лонг бьет эти тетрадки, мы на курных джинсы, он на буковитан уже были МТН уже МТН баран, ковитам, ковитан МТН баран уже терапевка баран, бу манны кюнерге, манны МТН испытим, бу манны давлением тесте, хасер дакие, манны курных джин надо, он уже от дневника, когда терапевка баран, кадрунью надо. Бар может коррекция нужна от терапии, может еще дополнительные анализы должны быть. Манул варан итаркам хугамет. Терапевка баран еще иди кадрунью надо. Диабеттах ки ковитан отар вакцина лэнсеп тоди нейтар, беркарачуть. Лэнсеп. Он так диабетан елах ки? Он там давление этот бьет, и курня гартаганы лэнсеп полагады. Это не противопоказание для от вакцинации. Наоборот, еще иди курням баран кини бьетин даробтин карастыр болану варан лэхтах по. Сэп. Күндікірәчілер бет, үсті түгіл, әте өрін қалаттақ аңелар әпеттерегер күттіғын тұрамын. Әгіне ковид ұтарығы сұғыған ғырабын. Мен бәйім намны ол бұтым түйетей болла. Әр вакцинацияға бұлғычы бар арыз ұлжабын. Баға ұста жүгас жаңғытын, қыржағастырғытын қарыстан, медицинерлі хеттерін қарыстан жақын барабын. Онна әтенге болың. Тенге болың, ұйтылар күтеген мақтына бұд, көрсе оққа дере. Күнді бір астар бұд, өсі ағаяқ вопроска петек бұдын сөп күрді көттілер. Так, бір вопроска петек қалы қайын. Екпер белок бар диабеттер, оны қайдақ әмтенебіне ден айтар. Бір ке диабетті ағабет бәйті. Егер белок бар болағына уже кіне нефролог біраз кетейен, ұғылу білен анализ тұттарын нәді. Төхел бақтақ қарайдың, бірер анализ білбет, өсі суточный егін анализын тұттарын нәді, биохимиятын тұттарын нәді, өсі дағыны атын анализтері барын нәді, ол кенттен бидді білет әмтенер тактикатын блок бұтын нәді болады. Сөп, пересадқа почек манна жүкіскеген ғылларды ойын айтар бір көрәтші бі Пересадка почек родственная ягодлар, донорская ягодлубат. В смысле трупная дихана, да, ягодлубат. Вот он нук метод внедряйся гнлубта, гнан баранат, то на такую пересадку тоха федеральная клиника ларга баран ангрол. Квота на администрав квота на ангролдар. Сәп, күнді көрәчілер бет, бігі бүгінгі көпсетей бітті хиққа туғалақ болып-ты болу дженеріне бет. Әтенге болуң, келер беріге көрсек қадер.